Io alle 6. Benissimo, dopo la voce di Andrea il Brasilero si passa al prossimo in antenna. Intanto un bacio da parte mia, un saluto per l'amico nostro Giampi, il pioniere, che si trova in macchina con l'amico Antonio Antonucci, mi diceva. Ciao ragazzi, e mi raccomando Giampi, vai piano piano con la macchina, perché chi va piano va sano e va lontano. Viestete bella, piccere, canta Checco Dani. Per l'amica Lucia che ci chiamava da Nocera Inferiore, l'amica Lucia salutava per noi dello staff e questa canzone mi diceva me l'autodedico. Bella, eh, Lucia? Checco Dani con Viestete Bella, piccere, un saluto da parte mia per lo stesso artista. Ciao Checco! 862 24 16 861 19 30 linee libere. Ma ci sia non sta? Sì, stai in macchina, vai.